Ich fühle mich wohl heute Abend hier. Je me sens bien ce soir ici. Wisst ihr, wenn du da bist, wo Gott dich haben will, am richtigen Zeitpunkt, dann fühlt man sich wohl. Tu sais, si tu es au bon endroit, au bon moment, alors on se sent bien. Dich kaufe ich, Bruder. Je vais te baptiser, frère. Achte. T'acheter. Wir haben eine große Freude, hier zu sein, On a une grande joie d'être ici weil Gott uns gerufen hat. parce que Dieu nous a appelés. Gott hat ganz klar gesagt, geht nach Paris. Dieu a clairement dit allez à Paris, Und ich kenne in Paris niemand. mais je connais personne à Paris. Und ich bin nicht jemand, der dann überall anruft. Et je suis pas quelqu'un qui téléphone partout. Ich habe gesagt, Gott, wenn du willst, dass wir nach Paris gehen, ist es dein Problem. Et j'ai dit Dieu, si tu veux aller à Paris, c'est ton problème. Und dann hat die Pastorin mich angerufen. Et alors la pasteur m'a téléphoné. Ich kenne sie nicht und sie kennt mich nicht. Elle me connaît pas, je la connais pas, Aber das ist Gott. mais ça c'est Dieu. Für die, die es nicht wissen, wir haben vor einigen Jahren hat Gott zu mir gesprochen. Pour ceux qui savent pas, il y a quelques années Dieu m'a parlé. Gründe eine prophetische Gebetsarmee. Fonde une armée de prières prophétiques. Und ich sagte Gott, ich kann ziemlich viel machen, aber beten, das ist nicht mein Thema. Et je disais Dieu, il y a beaucoup de choses que je sais faire, mais prier ça, je sais pas. Und ich habe so eine theologische Meinung gehabt. Et j'avais comme ça une opinion théologique. Männer arbeiten Les hommes travaillent und die Frauen beten. et les femmes prient. Wir predigen, On prêche, wir evangelisieren, on évangélise, wir organisieren, on organise, wir sind die Chefs. on est des chefs. Und die Frauen beten. Et les femmes prient. Bete war nicht mein Thema. Prier, c'est pas mon thème. Seit dass ich bekehrt bin, Depuis que je suis convertie, habe ich fast nie gebetet. j'ai presque jamais prié. Weil in der Bibel steht drin, trachtet zuerst am Reich des Herrn und seine Gerechtigkeit und Gott wird dir alles geben. Parce qu'il est écrit dans la Bible, cherchez d'abord le royaume de Dieu et Dieu fera le reste. Und ich habe Reich Gottes gebaut. Et moi, j'ai construit le royaume de Dieu Mit allem, was ich hatte. avec tout ce que j'avais. Und meine Frau hat gebetet. Et ma femme priait. Und wenn wir etwas gebraucht haben, Et quand on a eu besoin de quelque chose, wir hatten nichts, nous n'avions rien. hat meine Frau gebetet. Ma femme priait. Und das Geld kam und alles kam. Et l'argent arrivait, tout arrivait. Und das war die Rolleverteilung. Et comme ça, on partageait les rôles. Und dann hat Gott gesagt, Et alors Dieu disait, gründe eine Gebetsarmee. fonde une armée de prière. Ich habe gesagt, Gott, Gebet ist nicht mein Thema. Et je lui ai dit, écoute, Dieu, la prière, c'est pas vraiment mon thème. Ich habe nicht mal ein Buch gelesen über Gebet. J'ai même pas lu un seul livre sur la prière. Gebet war für mich so, für ältere Frauen ziemlich langweilig. Pour moi, la prière, c'était pour des femmes un peu plus âgées, assez ennuyeux. Und ich war einmal, wie ich frischgläubig war, in einer Gebetsversammlung. Et quand j'étais nouveau convertie, j'étais une fois dans une réunion de prière. Und die Frauen haben so geheult und gejammert. Et les femmes, en priant, gémissaient tellement. Ich habe gewusst, das ist nicht für mich. Et je savais, ça, c'est pas pour moi. Nicht mein Thema. Ça, c'est pas mon truc. Und dann ruft mich Gott, eine Gebetsarmee zu gründen. Et alors Dieu m'appelle à fonder une armée de prière. Und ich habe gesagt, Gott, warum? Ich habe keine Ahnung. Et j'ai dit, mais Dieu, mais pourquoi? Moi, j'ai aucune idée comment on fait. Das sagt man, weil du keine Ahnung hast. Alors il a dit, mais c'est parce que tu sais pas le faire. Weil du keine Ahnung hast. Parce que tu n'en sais rien. Das ist der Grund, warum ich dich rufe. Et ça, c'est la raison pourquoi je t'appelle. Und ich möchte dir lernen. Et moi, je veux t'enseigner. Und es war bei mir alles gelöscht. Et chez moi, tout était effacé. Und ich sagte, Gott, wenn es sein muss, dann gehe ich. Et j'ai dit, ok Dieu, si vraiment il le faut, alors j'irai. Und der Heilige Geist fing mich an, Sachen zu lernen. Et le Saint-Esprit a commencé à m'enseigner. Und ich sage euch, wir haben so
wenig Ahnung von der geistlichen Welt. Et je vous dis, on a si peu de connaissances, on sait si peu de choses du monde spirituel. Wir beten so viel von unserer Seele raus. On prie tellement de par notre âme, Das, was wir brauchen, das, was weh tut. ce qu'on a besoin, ce qui fait mal. Und Gott hat noch gelernt, er möchte nur, dass wir das beten, was er machen will. Et j'ai appris qu'on prie ce que lui veut faire. Und wenn wir irgendwo hingehen beten, Et quand on va quelque part pour prier, beten wir nie das, was die Leute wollen. on prie jamais ce que les gens veulent, Wir beten nur das, was Gott uns zeigt. mais on prie ce que Dieu nous montre. Und viele Leute rufen mich an. Et beaucoup de gens me téléphonent. Pierrot, du bist in Frankreich. Pierrot, tu es en France. Könntest du für meine Schwiegermutter Tu beten? pourrais prier pour ma belle-mère, Für mein Kind, wie die Pour moi- Examen macht? pour mon enfant qui fait les examens, Für das und für jenes? pour ceci, pour cela. Ich sage, tut mir leid, das mache ich nicht. Et je dis, écoute, désolé, non, ça je ne fais pas. Ich möchte nur für das beten, was Gott mir zeigt. Et moi, je veux juste prier pour ce que Dieu me montre. Ich weiß noch nicht, was die nächsten Tage dran ist. Je ne sais pas encore ce qu'on fera les prochains jours, Ich weiß nur, was die nächste halbe Stunde dran ist. mais je sais juste ce qui se passera dans une demi-heure. Jesus ist der, wie am meisten uns lernen kann über Gebet. Jésus, c'est celui qui peut le mieux nous enseigner sur la prière. Und das tollste Gebet, wie er uns gelernt hat, Et la plus belle prière que lui nous a enseignée, ist das Vaterunser. c'est le Notre Père. Unser Vater im Himmel, Notre Père qui es aux cieux, dein Name sei geheiligt. que ton nom soit sanctifié. Könnt ihr Amen dazu sagen? Vous pouvez dire Amen à ceci. Dein Reich komme Que ton règne vienne im Himmel wie auf Erde. au ciel, sur la terre comme au ciel. Es wird heißen, das, was im Himmel ist, muss auf die Erde kommen. Ça veut dire que ce qui est au ciel, ça doit descendre sur la terre. Ist es im Himmel anders wie auf Erde? Est-ce qu'au ciel, c'est autrement que sur la terre? Ist Paris ähnlich der himmlische Jerusalem? Est-ce que le ciel de Paris est identique à celui de Jérusalem? Ist der große Unterschied zwischen Paris und zwischen diesem neuen Jerusalem? Est-ce qu'il y a une différence entre Paris et la Nouvelle Jérusalem? Aber weißt du, Gott möchte, dass Paris wird wie dieses neue Jerusalem. Mais tu sais, Dieu voudrait que Paris devienne comme la Nouvelle Jérusalem. Paris soll werden, wie es im Himmel ist. Paris doit devenir comme c'est au ciel. Wir beten, Herr, dass dein Reich komme, wie im Himmel auf Erde. On prie que ton règne vienne sur la terre comme au ciel. Alles, was im Himmel ist, muss auf die Erde kommen. Tout ce qui est au ciel doit descendre sur la terre. Nicht die Erde und die Himmel. Pas la terre comme au ciel, le ciel sur la terre. Der Himmel muss auf die Erde kommen. Il faut que le ciel descende sur la terre. Das muss unser Gebet werden. Ça doit être notre prière. Paris muss werden wie der Himmel. Paris doit devenir comme le ciel. Paris muss werden wie der Himmel. Paris doit devenir comme le ciel. Der Himmel soll auf Paris kommen. Le ciel doit descendre sur Paris. Wie sieht's denn im Himmel aus? C'est comment au ciel? Im Himmel ist Friede. Il y a la paix là en haut au ciel. Stimmt das? C'est juste? Es gibt keine Grenze da oben. Il n'y a pas de frontières là en haut. Es gibt keine Krankheit da Il n'y a pas de oben. maladie là en haut. Es gibt keine Dämonen da Il n'y oben. a pas de démons là en haut. Was gibt's da oben? Qu'est-ce qu'il y a là en haut? Engel. Des anges. Stimmt das? C'est juste ça? Der Himmel ist voller Engel. Le ciel est plein d'anges. Ich wünsche mir in Frankreich, in Paris viel mehr Engel. Je souhaite qu'en France, qu'à Paris, il y ait plus d'anges. Dürfen wir diese Engel runterziehen? Est-ce qu'on a le droit de faire descendre ces anges du ciel? Dürfen wir den Himmel runterziehen? Est-ce qu'on a le droit de tirer le ciel sur la terre? Hast du Sehnsucht nach Himmel? Est-ce que tu as soif du ciel? Es gibt so viele Christen, die haben Angst vom Sterben. Il y a tellement de chrétiens, ils ont peur de mourir. Aber du wirst nicht sterben, du gehst in den Himmel. Mais tu vas pas mourir, tu vas aller au ciel. Und da oben ist es schöner. Et là en haut, c'est beaucoup plus beau. Wir müssen Freude haben. Il faut qu'on ait de la joie. Ich habe Sehnsucht nach Himmel. J'ai vraiment soif du ciel. Es gibt Tage, Il y a des jours wo ich sage, Herr, où je dis Seigneur, ich möchte so gern da oben sein. j'aimerais plutôt être là en haut. Ich möchte so gern bei dir sein. J'aimerais tellement être chez toi. Ich möchte so gern diese Erde verlassen. J'aimerais tellement quitter cette terre. Mein Herz, meine Seele, meine Gedanken haben Sehnsucht nach Himmel. Mon âme, mon esprit, tout a vraiment soif d'être dans ce ciel.
Weißt du, wenn wir Sehnsucht nach Himmel haben, Tu sais, si nous, on veut être au ciel, si on a cette soif diese Sehnsucht nach Himmel reinigt unser Herz. du ciel purifie notre cœur. Es gibt Leute, die lieben so die Erde, Il y a des gens, ils aiment tellement la terre, ihre Dienst, leur ministère, ihren Job, leur travail, alles. tout, Es ist schön, c'est beau. aber ich habe den Himmel mehr lieb. Mais moi, je préfère le ciel. Ich habe Sehnsucht nach Himmel. Moi, j'ai soif du ciel. Und ich glaube, es ist wichtig, dass wir Sehnsucht nach Himmel haben. Et je crois que c'est important qu'on ait vraiment soif du ciel. Die Sehnsucht nach Himmel zieht ein Stück Himmel runter. Cette soif du ciel tire le ciel sur la terre. Weißt du, wir verstehen ganz viel von der Bibel in unserem Verstand. Tu sais, on comprend beaucoup de choses de la Bible dans notre intelligence, Aber die Sache vom Geist müssen wir im Geist verstehen. mais les choses de l'esprit, il faut qu'on les comprenne avec notre esprit. Deine Sehnsucht nach Himmel Ta soif du ciel zieht ein Stück Himmel runter. attire un bout de ciel en bas. In deinem Haus, Dans ta maison, wenn du betest quand tu pries und du hast Sehnsucht nach Himmel, et que toi tu as soif de ce ciel, dann kommt ein Stück Sehnsucht, ein Stück Himmel in dein Haus. alors il y a un bout de ciel qui vient dans ta maison. Wenn eine Gemeinde, Quand une église, wenn ihr ici, Sehnsucht nach Himmel habt, si vous avez soif de ce ciel, nicht weil ihr depressiv seid, pas parce que vous êtes dépressif, sondern weil du Sehnsucht nach Himmel hast, mais parce que tu as soif du ciel, dann kommt ein Stück Himmel in dieser Ort. alors il y a un bout de ciel qui vient dans cet endroit. Ob du jung oder alt bist, Que tu sois jeune ou vieux, die Sehnsucht nach Himmel cette soif du ciel zieht etwas vom Himmel runter. tire quelque chose du ciel. Was gibt's denn alles im Himmel? Mais qu'est-ce qu'il y a tout là en haut au ciel? Anbetung. L'adoration. Wenn ihr anbetet wie heute Abend, Quand vous adorez comme ce soir, dann zieht dir ein Stück Himmel runter. alors vous attirez un bout de ciel sur la terre. Mach Anbetung in deinem Haus. Fais la louange chez toi à la maison. Anbetung ist nicht Musik. La louange, c'est pas faire de la musique. Anbetung ist dein Herz aufmachen. La louange, c'est ouvrir ton cœur. Wenn du Gott anbetest, Quand tu loues ton Dieu, wenn du Gott lieb hast, quand tu l'aimes, dann kommt ein Stück Himmel auf die Erde. alors il y a un bout de ciel qui descend sur la terre. Ich glaube, wir müssen lernen, den Himmel wieder auf die Erde zu ziehen. Et je crois qu'il faut qu'au nouveau qu'on apprenne à tirer ce ciel sur la terre. Ich kenne eine Frau in Deutschland, Je connais une femme en Allemagne. die hat Straße-Evangelisation gemacht. Elle a fait de l'évangélisation de rue. Und sie hat so einen Tisch gehabt in der Stadt. Comme ça, en ville, elle avait une table. Und dann kommt ein Mann vorbei, Et il y a un homme qui passe. als Atheist. C'est un athée. Sehr intelligenter Mensch. Un homme très intelligent. Da sagt er, wenn Sie mir den Himmel zeigen, dann glaube ich an Gott. Et cet homme dit, si vous vous montrez le ciel, je crois en Dieu. Wo ist der Himmel? Où est le ciel? Und die Frau sagte ihm, Et la femme lui dit, in die Hirschgasse Nummer 4 im 3. Stock. à l'adresse Hirschgasse 4, au 4e étage. Und der Mann sagt, was ist das? Et l'homme dit, mais qu'est-ce que c'est ça? Und die Frau sagt, das ist da, wo ich wohne. Et la femme dit, mais c'est là où j'habite. Mein Mann war Alkoholiker. Mon mari était alcoolique, Er hat uns geschlagen. il nous battait, Die Kinder und mich. les enfants et moi. Wir hatten kein Geld. On n'avait pas d'argent, Er hat geflucht. il maudissait. Und vor 3 Monaten Et il y a 3 mois, hat er Jesus aufgenommen. il a trouvé Jésus. Er betet, er singt, Il prie ici, il chante, er trinkt nicht mehr. il ne boit plus. Die Himmel sind unsere Wohnung. Le ciel est dans notre maison, dans notre appartement. Ich glaube, es ist wichtig, Et je crois que c'est important, dass es so unser Hauptgebet wird. que c'est notre prière principale. Der Himmel muss Il runterkommen. faut que le ciel descende sur la terre. Die Herrlichkeit Gottes muss kommen. Il faut que la gloire de Dieu descende. Weißt du, wenn die Herrlichkeit Gottes in die Stadt kommt, Tu sais, quand la gloire de Dieu descend sur la terre dans une ville, da brauchen wir nicht mehr evangelisieren. on n'a plus besoin d'évangéliser. Die kommen. Ils viennent. Die Herrlichkeit Gottes ruft die Leute. La gloire de Dieu appelle les gens. Wenn die Herrlichkeit Gottes runterkommt, Quand la gloire de Dieu descend du ciel, da geht die Sünde weg.
Le péché s'efface, s'en va. Der Hass geht weg. La haine s'en va. Der Zorn geht weg. La colère s'en va. Die Eifersucht geht La weg. jalousie s'en va. Weil die Herrlichkeit Gottes runterkommt. Quand la gloire de Dieu descend. Unser Auftrag dieses Wochenende, Et notre travail ce week-end, wir wollen ein Stück Himmel auf Paris ziehen. on veut tirer un bout de ciel ici sur Paris, faire descendre. Wir möchten an Orte gehen, wie Gott uns zeigt. On veut aller à des endroits que Dieu nous montre Und wir wollen den Himmel rufen. et on veut appeler le ciel. Wir wollen die Engel On veut runterrufen. appeler les anges. Ich war vor ein paar Monaten in Il y Südfrankreich, a quelques mois, j'étais dans le sud de la France, in der Stadt Toulon. à Toulon. Und Gott hat mich hingeschickt zum Beten. Et Dieu m'a envoyé là-bas pour prier, Ganz allein. tout seul. Ich war mit meiner Frau. J'étais avec mon épouse. Und am Abend hat Gott uns in die Stadt geschickt, ganz oben in der Stadt. Et le soir, Dieu nous a envoyés en hauteur, au-dessus de la ville. Und ich ging in dieser Stadtteil spazieren Et je me promenais comme ça dans une rue. und ich spürte, wie ganz stark so die Gegenwart Gottes da ist. Et je sentais très fortement la présence de Dieu. Ich bin eine ganze Weile stehen geblieben Et je suis restée sur place tout un moment. und ich spürte die Gegenwart Gottes. Et je sentais la présence de Dieu. Und ich sagte meiner Frau, spürst du das auch? Et je disais à mon épouse, tu le sens aussi? Und sie ist auch stehen geblieben. Elle est restée sur place aussi. Und ich wusste, dass Engel da sind. Et je savais que des anges étaient ici. Und der andere Tag bin ich nochmal hingegangen. Le jour d'après, j'y suis retournée. Und es war dasselbe. C'était la même chose. Und dann sprach der Heilige Geist. Et alors le Saint-Esprit m'a parlé. Er sagt, ruf die Engel. Et il disait, appelle les anges. Und ich sagte, darf ich das? Et je disais, j'ai le droit. Und er sagt, ja. Il dit, oui. Und ich sage, von den Bergen, vom Tal, von überall Engel Gottes kommt. Et je disais, des montagnes, des vallées, partout, anges, venez ici. Und dann spürte ich, wie einige Engel mich berührt haben. Et après, je sentais comme certains anges me touchaient. Und dann war so ein großer Engel, Et après, il y avait un grand ange. der hat mich so eine Schulter berührt. Il m'a touché à l'épaule. Und er sagte mir, Piero, ich möchte dir eine Botschaft geben. Et il disait, Pierrot, j'aimerais te donner un message. Und er sagte, es ist Zeit, dass die Engel und die prophetische Beter und die Menschen kommunizieren. Il est temps que les anges, les gens prophétiques, communiquent ensemble. Und ich sagte, warum? Et je disais, mais pourquoi? Und er sagte mir, wir haben die Pläne Gottes für die Stadt, Il disait, nous, on a les plans pour les villes, aber ihr müsst sie frei beten. mais vous, vous devez les libérer dans la prière. Die Kommunikation von Engeln und Menschen wird viel stärker werden. La communication entre les anges et les humains doit devenir beaucoup plus puissante. Und ich spüre in meinem Geist, Et je sens dans mon esprit dass Himmel und Kinder Gottes immer mehr zusammenkommen. que le ciel et les enfants de Dieu, l'espace devient de plus en plus étroit. Hunderte Jahre lang. Pendant des années, pendant des centaines d'années, Für Christen pour les chrétiens, hat es eine Religion gegeben, il y a eu une religion, eine Kirche, une église, eine Autorität, une autorité, eine une Organisation. organisation. Man hat getauft, On a baptisé, getraut. on a fait les mariages, Wir haben alles gemacht on a tout fait. und die Leute beerdigt. Et on a enterré les gens. Und man vom Wort Gottes gepredigt. Et on a prêché la parole de Dieu. Aber es war die Kirche auf Erde. Mais ça, c'était l'église sur la terre. Und dann gab es den Himmel. Et après, il y a le ciel. Und dazwischen Et entre les deux, gibt es eine unsichtbare Welt. il y a un monde invisible. Und das war so etwas, wie nicht für uns war. Et ça, c'était quelque chose qui n'était pas trop notre pour nous. So unsichtbare Welt, das ist gefährlich. Comme si le monde invisible était dangereux pour nous. Wir haben alles gut organisiert in Kirche. Donc dans les églises, on organisait tout très bien. Und es ist so, wie Gott mal gesagt hat, C'est comme si Dieu me disait, möchte diese Deckel von Kirche, von Gemeinde wegmachen. il aimerait enlever le couvercle des églises. Und diese Gemeinschaft von Himmel und Kirche muss geschehen. Et cette communion entre le ciel et les églises doit se réaliser. Ich weiß, dass es schwer ist. Je sais que c'est difficile. In der unsichtbaren Welt Dans le monde invisible, gibt es ganz starke dämonische Mächte. il y a des puissances démoniaques très puissantes. Die kontrollieren ganze Städte, ganze Gemeinden. Ils contrôlent des villes entières, des églises. Und die wollen nicht, dass der Himmel Gemeinschaft hat mit den Kindern Et ils Gottes. veulent pas que le ciel ait une communion avec les enfants de Dieu. Die wollen es nicht haben, Ils veulent pas ça. weil sie wissen, es ist gefährlich Parce ist. qu'ils savent que ça, c'est dangereux.
Wenn der Himmel und die Erde zusammenkommen, Quand le ciel et la terre se touchent, wird die unsichtbare Welt die Kraft verlieren. le monde invisible va perdre sa puissance. Es wird so Löcher gemacht werden, die unsichtbare Welt, Il va y avoir des trous comme ça dans le monde invisible, wo der Heilige Geist ganz stark Erweckung kann runterbringen. où le Saint-Esprit peut envoyer très puissamment le réveil. Es ist die Zeit da. Le temps est là. Es gab schon immer Zeiten in der Bibel, wo Himmel und Erde zusammengekommen Il y a sind. toujours eu des temps dans la Bible où le ciel et la terre comme ça se touchaient. Die erste Geschichte, die ich kenne, La première histoire que je connais, ist Jakob. c'est Jacob. Er schläft, Il dort, er träumt il rêve, und da kommt eine Leiter vom Himmel et runter. alors il y a une échelle qui descend du ciel. Und plötzlich ist Himmel und Erde und diese Menschen Et zusammengekommen. tout d'un coup, il y a le ciel et la terre, et ces gens, ils étaient en communion. Das hat es zusammengebracht. Et ça les a rassemblés. Es gibt so viele Geschichten. Il y a comme ça beaucoup d'histoires. Aber meine Lieblingsgeschichte Et mon histoire préférée, ist Elia. c'est Élie. Elia ist der einzigste Prophet, der nicht gestorben ist. Élie, c'est le seul prophète qui n'est pas mort. Der ist von der Erde direkt in den Himmel gegangen. Il est de la terre, il est directement passé au ciel. Und vom Himmel auf die Erde. Et du ciel sur la terre. Jesus war auf dem Berg der Verklärung, Jésus est sur la montagne der Transformation. de transformation. Und da kommt Elia runter. Et Élie descend. Und Moses. Et Moïse, Er bringt etwas von der Himmel, kommt auf Erde. et il prie, et du ciel, ça descend sur la terre. Und sogar bei Jesus ist der Himmel und Erde zusammengegangen. Et aussi chez Jésus, le ciel et la terre se sont rassemblés. Und dann ist Elia wieder in den Himmel Et gegangen. après, il est retourné au ciel. Und was sagt Jesus zu Elia? Et qu'est-ce que dit Jésus à Élie? Er wird zurückkommen, Il va revenir das Herz der Menschen zu Gott zu bringen und das Herz von Gott zu den Menschen. pour ramener le cœur des hommes à Dieu et le cœur de Dieu aux humains. Wenn der Himmel und die Erde zusammenkommen. Quand le ciel et la terre se touchent, Wenn wir anfangen, ins Übernatürliche reinzugehen. quand on rentre dans le surnaturel, Wenn wir unsere menschliche Gedanken, menschliche Wesen vergessen quand on oublie nos pensées humaines, notre mentalité, und unser Geist fängt an, in den Himmel zu gehen. et que notre esprit commence à monter dans le ciel, Es hat noch nie so eine Zeit gegeben wie heute, il n'y a jamais eu un temps comme aujourd'hui wo so viele Männer Gottes und Frauen Gottes Begegnungen im Himmel gehabt haben. qu'il y a autant d'hommes et de femmes de Dieu qui ont eu de rencontres au ciel. Es hat noch nie so viele Bücher gegeben, wo Männer oder Frauen Gottes oder ganz normale Leute Besuch im Himmel gemacht haben. Il n'y a jamais eu autant de livres écrits d'hommes et de femmes de Dieu qui ont fait une visite au ciel. Ich habe mit vielen Leuten persönlich gesprochen. J'ai parlé avec beaucoup de personnes. Ihr Geist war im Himmel. Leur esprit était au ciel. Oder es haben Engel auf der Erde begegnet. Ou alors ils ont rencontré des anges sur la terre. Oder andere Sachen, wo ich vielleicht heute Abend noch gar nicht erzählen kann. Ou d'autres choses où ce soir je ne peux pas encore raconter. Wo Himmel und Erde zusammenkommen. Où le ciel et la terre se sont rassemblés. Und weißt du, wenn du diese Zeiten kennst, Et tu sais, quand tu connais ces temps-là, wo du spürst, où tu le sens, die Wolke der Zeuge le nuage de témoins ganz, ganz nah kommt. vient tout près. Ich habe vorher gerade mit eurem Pastor gesprochen. Avant, je parlais avec votre pasteur. Und während wir miteinander im Büro saßen, Et pendant qu'on était au bureau ensemble, gibt manchmal der Heilige Geist die Impulse. parfois le Saint-Esprit comme ça me donne des impressions. Und ich sage dir nur, Et je disais juste, dein Mann ist viel näher, als du das vorstellst. ton mari est beaucoup plus près que tu l'imagines. Wir haben keine Ahnung, was im Geist geschieht. On n'a aucune opinion ce qui se passe dans l'invisible. Diese Wolke der Zeuge, Cette nuée de témoins, die ist manchmal ganz nah. elle est parfois tout près. Wenn wir in unserem Verstand leben und in unserer Theologie, werden wir das nie merken. Si nous on vit dans notre tête, dans notre théologie, on va jamais le remarquer. Aber wenn wir in den Geist gehen, Mais quand on va dans l'esprit, werden Sachen immer stärker werden. ça va devenir de plus en plus fort. Ich habe es ein paar Mal erlebt, Je l'ai vécu plusieurs fois, dass Leute im Gottesdienst, que pendant le culte, Leute im Geist im Himmel waren. que les gens pendant le culte sont allés au ciel. Ihr Geist war weg. Leur esprit est parti, Sie haben Begegnung mit Jesus gehabt. ils ont eu une rencontre avec Jésus. Es ist etwas, was normal wird sein. C'est quelque chose qui va devenir normal.
Gott macht die religiöse Glocke manchmal von Kirche, von Gemeinde weg. Dieu parfois enlève cette cloche religieuse des églises. Und unser Geist fängt an, geistliche Sachen zu verstehen. Et notre esprit commence à comprendre les choses de l'esprit. Mit diesem System, den wir zurzeit haben in Europa, Avec ce système qu'on a en ce moment en Europe, werden wir keine Erweckung erleben. on ne va pas vivre le réveil. Wir können vielleicht gut organisieren, On peut peut-être bien organiser, gut predigen, gut lehren, faire de bonnes prédications, de bons enseignements, aber wir brauchen mehr. mais on a besoin de plus. Unser Geist Notre esprit, muss ein Stück Himmel bekommen. il faut qu'il reçoive un bout de ciel. Wie kann man Himmel auf Erde ziehen? Comment est-ce qu'on peut tirer le ciel sur la terre? Ich sage euch heute Abend ein kleines Geheimnis. Je vous donne un petit secret. Alles, was es im Himmel gibt, Tout ce qui existe au ciel, alles tout, ist ein Stück in deinem Herzen drin. tu en as un bout dans ton cœur. Jesus ist in deinem Herzen. Jésus est dans ton cœur. Gott ist in deinem Herzen. Dieu est dans ton cœur. Du bist der Tempel des Heiligen Geistes. Tu es le temple du Saint-Esprit. Ein prophetischer Geist ist in dir drin. Un esprit prophétique est en toi. Der Friede Gottes ist in dir drin. La paix de Dieu est en toi. Alles, was es im Himmel gibt, Tout ce qui existe au ciel, das ganze Programm Gottes für deine Berufung, tout le programme de Dieu pour ton appel, ist in deinem Herzen drin. c'est dans ton cœur. Das Problem, wir kommen nicht immer rein. Le problème, on n'arrive pas toujours à rentrer là-dedans. In unserem Herzen sind viel andere Sachen. Dans notre cœur, il y a d'autres choses. Unser Verstand, Notre intelligence, unseres Wissen, notre savoir, Theologie, nos théologies, die Sorgen, les soucis, die Verletzungen. les blessures. Ist alles drin. Tout ça, c'est là-dedans. Und das macht der Himmel wie heute in Paris. Et ça fait le ciel comme aujourd'hui à Paris. Gestern Hier, war der Himmel blau. le ciel était bleu. Heute kommen die Deutschen Aujourd'hui, les Allemands arrivent und sind Wolken da. et il y a des nuages. Aber ich sage euch etwas, hinter dieser Wolke Mais je vais vous dire, derrière ces nuages, gibt es einen blauen Himmel. Stimmt il y das? a un ciel bleu, c'est exact. Und so ist es mit unserem Herzen. Et c'est comme ça dans notre cœur. Ein Stück vom Himmel ist in uns drin. Il y a un bout de ciel en nous, Aber wenn die Wolken kommen, mais quand les nuages viennent, und wir sind so Wolkenanzieher, et on est comme ça des attireurs de nuages, und dann spüren wir diesen Himmel nicht mehr. et on sent plus ce ciel en nous. Und dann ziehen wir den Himmel nicht runter. Alors on n'attire pas le ciel. Du hast ein Stück Himmel in deinem Herzen. Tu as un bout de ciel dans ton cœur. Entdeck ihn wieder. Découvre-le à nouveau. Wo sind deine Gedanken? Où sont tes pensées? Wo sind deine Gefühle? Où sont tes sentiments? In deinem Verstand? Dans ta tête? Oder spürst du diesen Himmel? Où sens-tu ce ciel en toi? Wenn du betest, Quand tu pries, betest du mit dem Himmel in dir? est-ce que tu pries avec le ciel en toi? Oder hast du ein Wolkengebet? Ou c'est une prière de nuages? Oh, sind die Wolken dunkel. Oh, les nuages sont si sombres. Oh, so kalt. Oh, il fait froid. Oh, geht's mir schlecht. Oh, je vais mal. Oh, ich habe Geldprobleme. Oh, j'ai des problèmes d'argent. Und du betest die Wolke her. Et tu pries, tu attires les nuages. Entdecke den Himmel in deinem Herzen. Découvre le ciel dans ton cœur. Vielleicht denkst du, Piero, mir geht's so schlecht. Peut-être tu dis, oh Pierrot, je vais tellement mal. Aber du hast trotzdem den Himmel in dir. Mais tu as quand même le ciel en toi. Entdecke den Himmel in dir. Découvre le ciel en toi. Lebe in diesem Himmel. Vis dans ce ciel. Und du wirst ein Stück Himmel auf die Erde freisetzen. Et tu vas libérer un bout de ciel sur cette terre. Ihr als Pariser Vous, en tant que Parisiens, setze den Himmel frei in dieser Stadt, libérez le ciel ici dans cette ville, indem dass du dein Herz aufmachst dans ce que toi tu ouvres ton cœur. und zeig den Himmel anderer Menschen. Et montre le ciel aux autres autour de toi. Zeig den Frieden in deinem Herzen. Montre la paix de ton cœur. Zeig die Freude. Montre la joie.
Zeig, dass du Freude hast, der Tag, wo du die Erde verlässt, weil du an Gott begegnen willst. Montre que tu as de la joie le jour où tu quittes cette terre parce que tu vas rencontrer ton Dieu. Du kannst ein Stück Himmel freisetzen. Tu peux libérer un bout de ciel, Nicht an der Klagemauer. pas au mur de lamentation. Aber wenn du Gott dankbar bist Mais quand tu es reconnaissant für alles, was er dir gegeben pour hat, tout ce qu'il t'a donné, mach dein Herz auf ouvre ton cœur und du ziehst Himmel runter. et tu attires le ciel comme ça. Ich habe Sehnsucht nach Himmel. Moi, j'ai soif du ciel. Ich habe Sehnsucht da oben. J'ai vraiment soif d'être là-haut. Die Erde ist so Überlebenscamp für mich. Comme ça, la terre, c'est un endroit de survie. Als ich beim Militär war, Quand j'étais au service militaire, ich war Fallschirmspringer, donc j'étais parachuteur, parachutiste. und dann habe ich so ein paar Überlebenscamp mitgemacht. Et comme ça, j'ai fait des camps de survie. Es ist schrecklich. C'est terrible. Es hat nichts zu tun mit Hotel. Ça n'a rien à voir avec un Es hôtel. ist schrecklich. C'est terrible. Aber wenn ich manchmal Christen anschaue oder Gemeinde anschaue, Mais parfois, quand je regarde des chrétiens ou certaines églises, dann denke ich, sie leben in einem Überlebenscamp, bis das wieder daherkommt. j'ai l'impression qu'ils vivent comme ça dans un camp de survie jusqu'à ce que le Seigneur revienne. Die Gemeinde Jesus müsste ein Stück Himmel sein in der Stadt. L'église de Jésus doit être un morceau de ciel dans la ville. Wenn die Leute reinkommen, sollen sie Himmel spüren. Quand les gens rentrent ici, ils doivent sentir le ciel. Ich bin gestern schon gekommen Hier, je suis déjà venue hier und dann bin ich mit Gitte in diesen Raum reingegangen. et je suis venue ici hier avec Gita. Und Gitte war voller Freude. Et Gita était pleine de joie. Nicht, weil der Raum so schön ist, Pas parce que la salle était si belle, aber weil die Gegenwart Gottes da ist. mais parce qu'il y avait la présence de Dieu ici. Aber es muss stärker werden. Mais il faut que ça devienne plus fort encore. Wenn die Christen in die Gemeinde kommen Quand les gens viennent dans l'église und sie kommen nur da, um zu jammern, et ils viennent que pour se lamenter, da wird wenig Himmel da sein. il y a peu de ciel qui va venir ici. Bring dort deine Dankbarkeit mit. Mais ramène donc ta reconnaissance. Wenn du betest, Quand tu pries, lass doch die Freude, einen Tag bei Gott zu sein, für immer raus. laisse donc de toi sortir cette joie pour toujours. Hör doch auf zu jammern. Arrête de te lamenter. Lass es die Freude raus. Laisse sortir ta joie. Und du wirst sehen, die Wolke gehen weg von dir. Et tu vas voir, le nuage va s'en aller de toi. Wenn du nach Hause kommst, hast du diesen blauen Himmel. Et quand tu rentres chez toi, il va y avoir le ciel bleu en toi. Weil mein Gott in mir lebt. Parce que mon Dieu vit en moi. Ich habe auch Sorge. Moi aussi, j'ai des Es soucis. geht mir nicht alle Tage gut, Je vais pas tous les jours bien. aber ich weiß, da drin ist Himmel. Mais je sais, là-dedans, c'est le ciel. Ich muss ihn suchen. Il faut que je cherche. Es ist meine Sehnsucht, C'est vraiment ma soif Himmel runterzuziehen. de tirer le ciel sur la terre. Und wenn dieser geistliche Smog dünner wird Et quand cette pollution spirituelle devienne plus fine, und wenn der Himmel näher kommt et quand le ciel s'approche, und die Herrlichkeit Gottes kommt et que la gloire de Dieu vient, und die Engel kommen runter, et que les anges descendent, dann ist es so leicht, in das Übernatürliche zu gehen. alors c'est tellement facile de rentrer dans le surnaturel. Und wenn du ins Übernatürliche reingehst, Et quand tu rentres dans le surnaturel, in den Geist reingehst, dans l'esprit, dann wirst du Erfahrungen machen, alors tu vas faire des expériences wie leider die meisten Christen nicht verstehen. que la plupart des chrétiens ne comprennent pas. Du kannst gar nicht kommunizieren mit ihnen. Tu peux même pas communiquer avec eux. Die verstehen dich nicht. Ils vont pas te comprendre. Die sind so vom Boden. Ils sont tellement au ras du sol. So theologisch, alles wissen sie. Ils savent tout, la théologie, tout. Aber sie sind da nie rausgekommen. Mais ils sont jamais sortis de ça. Wenn du dein Leben zur Erfahrung machst, Si dans ta vie, tu fais des expériences comme ça, dann hast du nicht mehr Lust, ein normaler Christ zu sein. tu n'as plus envie d'être un chrétien normal. Dann hast du Sehnsucht nach dem da oben. Tu as envie d'être là en haut. Und dann wirst du Leute treffen, Alors tu vas rencontrer des personnes die mit dir kommunizieren werden, qui vont communiquer avec toi, die dasselbe erfahren haben. qui ont fait les mêmes expériences. Und du wirst Lust haben, mit so Leuten zu beten. Et tu as envie de prier avec des gens comme ça. Du wirst keine Lust mehr haben, mit Leuten zu beten, Tu vas même pas lui avoir envie de prier avec des gens die eine ganze Stunde vor der Klagemauer sind.
qui sont pendant toute une heure devant le mur des lamentations. Es gibt andere Leute, Il y a d'autres personnes, wenn du betest, quand tu pries, in 2 Minuten bist du im Übernatürlichen. en 2 minutes, tu es dans le surnaturel. Und das macht Spaß. Et ça, vraiment, ça fait plaisir. Ich habe den Eindruck heute Abend, Ce soir, j'ai l'impression dass viele von euch ein bisschen verstehen, was ich sage. que beaucoup d'entre vous comprennent un peu ce que je raconte ce soir. Manchmal, wenn ich predige, Parfois, quand je prêche, dann spüre ich, wie der Geist der Menschen aufgeht. je sens que l'esprit des gens s'ouvre. Nicht dein Verstand, Pas ta tête, sondern dein Geist. mais ton esprit. Und manchmal spüre ich, wie dein Geist sagt, ja, Et parfois, je sens que ton esprit dit oui, ja, das will ich. oui, ça je veux. Ich habe Sehnsucht Oui, danach. j'ai soif de ça. Und dann weißt du, dann weiß ich, wie der Himmel Alors je sais que dans le ciel, sich freut, je sais que le ciel se réjouit euch zu berühren. de vous toucher. Der Himmel wird nicht kommen, deinen Verstand berühren. Le ciel va pas descendre et toucher ton intelligence, Der Himmel wird kommen, wenn dein Geist sucht nach oben. mais le ciel vient quand toi, ton esprit cherche le ciel. Ich möchte einen Moment, J'aimerais un moment dass wir praktizieren. qu'on pratique. Ich möchte einen Moment, J'aimerais un moment dass du die Augen zumachst. que tu fermes tes yeux. Weißt du, wo dein Himmel ist? Est-ce que tu sais où est ton ciel? Spüre einen Moment da, wo der Himmel in dir ist. Sens un moment où est le ciel en toi. Da, wo Gott wohnt in dir drin. Là où Dieu habite en toi. Spür, wie heute Abend dieser Gott dich lieb hat. Sens comme ce soir ce Dieu t'aime. Spür, dass du ein Kind Gottes bist. Sens que tu es un enfant de Dieu, Geliebt von Gott. aimé de Dieu. Spür heute Abend, wie Gott die Sehnsucht hat nach dir. Sens comme ce soir Dieu t'aime et veut être avec toi. Gott möchte deinen Geist rufen. Dieu veut appeler ton esprit. Komm in meine Gegenwart. Viens dans ma présence. Gott ist Geist Dieu est esprit und er möchte deinen Geist berühren. et il veut toucher ton esprit. Einige spüren gerade, Certains sentent so wie du ganz leicht wirst. comme si tu devenais tout léger. Diese Schwere bleibt auf der Erde. Diese Schwere, die bleibt auf der Erde. Cette lourdeur reste sur la terre Und dein Geist et ton esprit hat Sehnsucht nach Gott. a soif de Dieu, Hat Sehnsucht nach Himmel. a soif du ciel, Hat Sehnsucht, diese Grenze vom Natürlichen, vom Irdischen wegzumachen. a soif d'enlever ces barrières, ces frontières du naturel. Du hast Sehnsucht nach Gott. Tu as soif de Dieu. Du bist wie so ein kleines Kind, Tu es comme un petit enfant wie die Hände streckt zum Papa. qui élève ses mains vers son papa. Papa, trag mich. Papa, porte-moi. Zieh mich nach oben. Tire-moi vers toi. Ich möchte so groß sein wie du. J'aimerais être aussi grand que toi. Ich möchte ganz nah bei dir sein. J'aimerais être tout près de toi. Vater, ich breche jeden Geist der Traurigkeit, wie die Menschen bindet. Père, je brise tout esprit de tristesse qui lie les gens. Ich zerbreche jeden religiösen Geist, Je brise tout esprit religieux wie die Leute binden will. qui veut lier les personnes. Und ich bete für einen prophetischen Geist. Et je prie pour un esprit prophétique. Ich bete gerade für einen prophetischen Geist, Je prie pour un esprit prophétique. dass er jetzt kommt. Qu'il vienne maintenant.
du gerade da bist, Si tu es là maintenant du spürst gerade in deinem Geist, et que tu sens dans ton esprit, wie etwas dich zieht nach oben. prie ce qui te tire vers le haut. Wenn du spürst, dass etwas dich nach oben zieht, Quand tu sens que quelque chose te tire vers le haut, eine Begegnung mit Gott, une rencontre avec ton Dieu, ein prophetischer Geist, un esprit prophétique, dann steh einfach auf in deinem Stuhl. alors lève-toi simplement de ta chaise. Stell dich vor Gott. Mets-toi debout devant Dieu. Elia wird Paris besuchen dieses Wochenende. Élie va visiter Paris ce week-end. Dieser Geist, diese Salbung von Elia, Cet esprit d'Élie, sie wird kommen. elle va venir. Elia wird Paris besuchen. Élie va visiter Paris. Und einige werden seinen Geist spüren. Et certains vont sentir son esprit. Und die Baalspriester von dieser Stadt, Et les prêtres Baal de cette ville, sie werden ihre Kraft verlieren. ils vont perdre leur puissance. Auch die Baalspriester, die hier über eure Gemeinde wohnen, Aussi les prêtres Baal ici qui habitent au-dessus de votre église, in dieser unsichtbaren Welt, dans ce monde invisible, sie werden sehen, wie Elia Ils euch vont- besucht. ils vont voir comme Élie vont vous rencontrer. Und sein Feuer Gottes wird kommen. Et ce feu de Dieu va venir. Feuer, Feu, Feuer, le feu, Feuer, le feu, Feuer Gottes, le feu de Dieu, Feuer le Gottes, feu de Dieu, Feuer le Gottes, feu de Dieu, Feuer le Gottes, feu de Dieu, Feuer, le feu, Feuer, le feu, Feuer, le feu, Feuer, le feu, Feuer le Gottes. feu de Dieu. Und Gott sagt, Et Dieu dit, diese Salbung des Feuers wird kommen. cette onction du feu va venir Und ihr werdet sehen, wie auch dieses Feuer Krebs zerstören et wird. vous allez aussi voir que ce feu va détruire le cancer. Und die Zeit wird kommen, Le temps va venir wo Krebskranke kommen werden. où des gens cancéreux vont venir Und sie werden rausgehen und dieser Krebs wird weg sein. et ils vont sortir d'ici et le cancer va être enlevé, ils vont être guéris. Es wird so ein heiliger Boden sein, dieses Feuer Gottes wird da sein. Et ça va être une terre sainte ici, ce feu de Dieu va être ici. Diese Salbung von Elia Cette onction d'Élie ruft das Feuer Gottes runter. appelle le feu de Dieu à descendre Dieses ici. Feuer Gottes. Ce feu de Dieu, Dieser eifersüchtige Gott ist der Gott des Feuers. ce Dieu jaloux, ce Dieu du feu, Du gehörst ihm. toi tu lui appartiens. Du hörst dein Gott. Tu appartiens à ton Dieu. Dieser Gott des Feuers ruft. Ce Dieu du feu appelle. Dieser Gott des Feuers ruft. Ce feu de Dieu appelle. Und weißt du, du wirst den Geist des Todes konfrontieren. Et tu sais, tu vas confronter l'esprit de mort. Der Geist des Todes wird gegen prophetische Menschen gehen. Et l'esprit de mort va aller contre les gens prophétiques. Er will nicht, dass dein Geist frei wird. Il veut pas que ton esprit soit libre. Aber du wirst den Geist des Todes Mais konfrontieren. toi, tu vas confronter l'esprit de Du mort. wirst ihn kennenlernen. Tu vas apprendre à le connaître. Und du wirst ihm sagen, Geist des Todes, Et tu vas lui dire, toi, esprit de mort, du wirst gehen. tu vas t'en aller. Du wirst gehen. Tu vas t'en aller. Du wirst gehen. Tu vas t'en aller. Und das Leben Gottes wird kommen. Et la vie de Dieu va venir. Hebt ihr mal grad. Das soll aufhören. So. Hebt ihr mal gerade eure Hände zu Gott einen Moment. Élevez vos mains vers Dieu un moment. Streck deine Hände zu Gott einen Moment. Élève tes mains vers Dieu. Wow. Diese Heiligkeit Gottes Cette sainteté de Dieu möchte ganz neu dich berühren heute Abend. voudrait te toucher d'une façon toute nouvelle ce soir.
Es ist eine Frau da heute Abend. Il y a une femme qui est là ce soir. Du hast so einen Tumor in deinem Bauch drin. Tu as comme une tumeur dans ton ventre Oder ganz große Zyste, aber ich glaube, es ist ein Tumor. ou un kyste, mais je crois que c'est une tumeur. Leg deine Hände auf deinen Bauch. Mets ta main sur ton ventre. Das Feuer Gottes. Le feu de Dieu, Das Feuer Gottes. le feu de Dieu, Dieser heilige Gott ce Dieu saint, berührt dein Unterleib. touche ton bas-ventre. Du deinen Bauch jetzt berühren. Il touche maintenant ton ventre. Und dieser Geist des Todes wird weggehen von dir. Et cet esprit de mort va s'en aller de toi. Und wo du manchmal geträumt hast vom Tod, Ou toi, tu as parfois rêvé de la mort. dieser Geist des Todes geht weg. Et cet esprit de mort s'en va. Es geht weg von dir. Ça s'en va de toi. Und wo okkulte Sachen dich berührt Ou haben, des choses occultes t'ont touché, der Herr macht dich frei. le Seigneur te libère. Dieses Feuer Gottes kommt. Ce feu de Dieu vient. Ist eine Frau hier? Il y a une femme qui est là. Du hast noch Bücher zu Hause Tu as des livres chez toi. und da sind okkulte Bilder und okkulte Sachen drin. Et il y a des choses occultes là-dedans, des images. Und du kannst dich nicht trennen. Tu n'arrives pas à te séparer de ces choses. Der Gott des Feuers ist ein eifersüchtiger Gott. Le Dieu du feu, c'est un Dieu jaloux. Geh nach Hause und schmeiß es weg von deiner Wohnung. Va chez toi, rentre chez toi et jette ces livres. Und du wirst sehen, wie die Atmosphäre von deinem Haus sich verändert. Et tu vas voir que l'atmosphère dans ta maison va changer. Heiliger Geist, komm. Saint-Esprit, viens. Gib ihnen Sehnsucht nach Himmel. Donne-leur soif de Dieu, de ciel. Lass ihren Geist frei werden. Laisse leur esprit devenir libre. Lass ihren Geist Begegnung haben mit der unsichtbaren Welt. Laisse leur esprit avoir une rencontre avec le monde invisible. Herr, alles, was sie bindet auf diese Erde, Que tout ce qui les lie sur cette terre, es muss weggehen. il faut que ça s'en aille. Es muss weggehen. Il faut que ça s'en aille. Es muss ganz weggehen. Il faut que ça s'en parte complètement. Dieser Gott des Feuers. Ce Dieu du feu, Dieser Gott des Feuers. ce feu, ce Dieu du feu, Es soll dich berühren. laisse-toi être touché. Ist gerade jemand, du hast so starke Stechen in deinem Rücken. Il y a quelqu'un qui a comme ça un point très fort dans le dos, Rückenschmerzen. des douleurs dans le dos. Leg deine Hand drauf. Mets ta main dessus. Vater, ich zerbreche heute Abend Müdigkeit, Père, je brise ce soir la fatigue, Resignation, la résignation, diese Müdigkeit. cette fatigue. Du gehst jetzt weg. Tu t'en vas. Und jede Macht der Hexerei Et toute sorcellerie wird deinen Rücken nicht mehr treffen. ne va plus toucher ton dos. Die Schmerzen gehen von dir weg, Et les douleurs s'en vont de toi. weil es ein guter Gott ist. Parce que c'est un Dieu bon. Ein guter Gott ist. Un Dieu bon. Wow. Atme es auf ein. Inspire. Atme es ein. Inspire. Wir haben ein großer Gott. On a un grand Dieu. Ein großer Gott. Un grand Dieu. Komm, atme es mal tief ein. Inspire profondément. Ist der Ruach Gottes. C'est le rouard de Dieu. Nochmal tiefer atmen. Encore Tief. profondément. Inspire. Ganz frei. Complètement libre. Ganz frei. Complètement libre. Ganz frei. Complètement. Wow. Du bist ein guter Gott. Tu es un Dieu bon. Ein guter Gott. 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 Un Dieu bon. N'éteins de bleu Adam. Viens, n'éteins de bleu donne ton cœur. Viens, tel que tu es Adam. Viens, tel
Sois le centre, sois ma lumière, sois ma source, Jésus. Jésus, sois le centre, sois ma lumière, sois ma source, Jésus. Jésus, sois le centre, sois mon espoir, sois ma chance, Jésus. Jésus, sois ma vision, sois mon chemin, sois ma guide, Jésus. Sois le feu dans mon cœur, sois le vent dans mes voies, sois la raison de ma vie, Jésus, Jésus. Sois le feu dans mon cœur, sois le vent dans cette voie, sois la raison de ma vie, Jésus, Jésus, sois ma vision, sois mon chemin, sois mon guide, Jésus. Sois ma vision, sois mon chemin, sois mon guide, Jésus, sois le centre, sois ma lumière, sois ma source, Jésus. Sois le feu dans mon cœur, sois le vent dans cette toile, sois la rose de ma vie, Jésus,